Oke bro, mantap. Bro, ini kita ambil tadi HP-nya nih bro, karena lowbat. Jadi kita pakai power bank. Ini udah kita ambil HP-nya pas burungnya ke situ bro. Itu lagi main, tapi gimana bro? Mau dijom pun gambarnya jelek bro. Kita mulai dari jauh aja nih bro ya. Itu bro, aduh. Tadi HP di situ bro, nyamber-nyamber aja nggak berani. Udah gimana nih bro ya, nengoknya ya. Kalau kita deketi kabur ya nih bro, targetnya. Sabar aja bro, sabar. Oke bro, ini udah mau maghrib nih bro. Dia nggak macam tahu kandang jebak bro. Itu bro, mau masuk payan dia bro. Sebenarnya tahu nih, coba kita pakai, kan? Tahu dia bro. Kita coba pakai peluk lidi bro ya. Kita pasang peluk lidi bro. Tapi nggak janji ya mau balik atau enggak dia bro. Tapi mudah-mudahan bro ya. Peluk lidinya itu bro, itu di atas itu.
Oke. Oke bro, akhirnya poin kita bro. Waduh, luar biasa bro. Ini mau maghrib bro, bentar lagi azan. Waduh, luar biasa bro. Akhirnya bisa poin juga kita bro. Tahu bro, masuk kandang di sini nggak mau bro. Kita tahu kandang jebak dia. Hah. Bro, jantan, mantap.